lamsogo joto aitoma blog naitongnai khakoni takhuktai bung songno ang teisa tini norokno video ketal phunuknani phai tongo tini hingke ang norokno ang tam ada sari omorokno phunuknai comments ni bisingki ano kwbangma no swngnai bo bangkha tam ada sari hino abono norokno tini phunuknani phai tongo hingke friends ong iko norok nukhona o kwsaro hingke tabuk ang wak genda rokno tonwi tono ta chela rokno ayang basingo hingke wakjak mangnai aro agi mak tham tongmani tabuk masano yang jotoni basingo slaiti phekya tamni himale aro belai khana problem phayo borok ada rok salai thani hingke yang jotoni last je yang last ni room hingke kisa room bo chikonba abo masa tongdropsi bini room ni capacity hingke bono masa tongdropta hingke kasaro hingke se room kotorba aro tabuk chola rokno mangni chori chori hingke ayingo hingke bori magni tongkho hingke norok ano comments ni bisingti kwbangma question bo khlaikya mane tama ada sar beshirbag omon phayo o comments no phayo beshirbag tama ada sar sinamo sungo jotono ao moto belani kaham hingke ang tama ada sar norokno tabuk phunukano phaidi khlaidinai friends ong norok ano sungmani tama ada sar hnai iko norok nugui mangkhana Godrej company ni Pride Hawk sari tongo ang tabuk Godrej company ni Pride Hawk finisher hnai sijak mane mo hangke tati toro tai wak rokno ragru tai ko hingke omo ang mia paito mani ek bosta omo ni damung kha 2280 টাকা মানে 2280 টাকা omo mia ti family ta hingke iko nongno phunukana bahai omong khai ko mohai hingke sen bahai no belai khana kaham agi ang waisa pick fit char kha abokhe suna gold ni grower hingke mo hingke finisher sar khata tabuk mo finisher sar tongo hingke mo aboni slai mo ekdom sen kaham tai abo hingke to 1800 do mo hingke 2280 টাকা markha mo ang bisram gonjon tei family ta hingke wak masano salo mane phaisao ta salo ya phaisao omo hai mok thaisa rekhangkeno bo opungo nang kran charna kha chari mano kisi charna hingke besi bai mix khlaisaro hingke angke to tabuk besi bai mix khlaisari tongo hingke norok buji khana norokni question ni answer ang kahamkhe dari mangkha khaklai norok buji mangkhana hanai iko na details phunukana Godrej company ni Pride Hawk do je propono norokni wak 30 kg ni saka hangke omo sari mangkha tai ko iko tola obo nukhna wak ni je picture jak ko 50 kg bini weight hingke 50 kg hingke friends ang ada sar matui ko norokno phunuka Godrej company ni Pride Hawk obo ang hingke to tabuk pesi bachari tono kran bosari mano kran char khangke sabai mani pore olo tui ma kharo mane tui ni byabostha khaimaro bongno karon kran asuk sail to loi kre haipana animals joto animals no tui to nangla na kathang basi to nambagai hanbagai bongno kran char phuna tui kharna nango hingka ang tam khlai direct ang pesi bai no mix khlaisar ota o Godrej company ni fit no hingka ang bono kran bosari nekha kran bo kaham chawo haipana tui rok ma nangyango hingke haini bagai problem phaya diba borokno tabuk ang pesi bai sari tono ta hingke tabuk norok nang kran bosari phunukana ang pesi bai sar mani hingke next vlog o phunuk sinai tabuk hingke ang kran sari phunukana kran bo ekbare chaw mane tamhle ekdom tamhnai o fit ni sen belai khana kaham hingke agini ang agi waisa suna gold ni big fit to kha grower abo hingke tabuk moto finisher ke company milia hingke abo hingke suna gold ni grower abo to mani ang kran rinekha sudu busi simi rinekha saya abo hingke tabuk ni mo hingke saw kran bono simi rinemeni saw gonong nang tabuk
wak rok no ri phunu gane ne nagi do iko ang borok no ri phunu gana saw segi salai ba iko salai de kaham saw mo mane keran phan di borok saw ta thai pan chari joni mano kono problem ne pesi rok ni short kalai kha ke jong mo ke pan chari joni mano omo belai kheno product kaham tai quality bo kaham mo wak bo dati tor na hin sabo ke sarin tong ta mono nang tabo tabo tai yang tai masa tong ko omo no bang tabo ri chari phung no obo ke kisi kisa sa sabaya phung ro mani tin sai nela sa sabai kana ri ni kana chari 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 sabla boka okse phungani boka kesi biar biko phungo kaham ka ada jagla ke bisi bo balagya ko 1 ঘন্টা just 1 ঘন্টা ka drop si ko borong na ada kan ge okhu kya hanke omu karan no kaham ke boro sa bai ta morokhe genda ikona hari segi salai morokhe je sanai borong nan roma ham ke diba salai di segi salai di no okung na saw Oke, friends, yang nak kaham ke no buziri mang kana, kita mesar ya. Oke, hai ni bagai, anu comment so kai singman bagai belanya hambai. Tai ani channel no asik support kai tong ani bagai, tai ba hambai mari piro te bisa. Oke, hai kena anu su bagai tong de, ani channel no subscribe kai, tai video no nak bisa kai like kai se kai. Just tai jese mansak dol dong no share ba kai de. Oke, tinin blog asung sitong. Tesi next blog malai lai penai. Bye bye.